Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovie Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hayring ti wagwagan iti batog ti pagtrabtrabahwak kati bakit? Agkasapuran da kano iti sales lady. Anya ko maitan hiring da? Kat ag-apply ka Ay nawaw. Diyak kaya ti agbalin a sales lady, Russell. Di ka man bakit? Pagtrabahwam nga no amin nga ibagak kat di mo kaya. Ada tinabirukak at trabaho klakay. Ay nawaw. Anya mo ta trabaho dita? Online job. Agbuya ka laang tapno agsweldo ka. Andaya mat kasta. Kada Ti ko natin nakasarita kat dakkel kanon tin na i-withdraw na. Iso nag-register akmeten Daytan samot di adda mabaybayadan. Wen, ada ti 2,000 apuunan. Ngem agsublin tumetla adagos lakay. Iso ti imbaga ti nag-imbita kanyak. Ay, kita bakit? Narigat ni may scam. Scam met nga ibagbagam si ka, Russell. Saan nga scam ti trabaho kanya? Nay, nagkapuan ti leksyon baboy, bakit? Ket ginatang ko Adda kwartam? Di mat imbaga keng ka nga ada ti trabaho iti online. Naala kon ti umuna asweldok. Mangibang ko aktumanen iti dakdakkel no kwalakay. Ay, kita bakit? Awan ti easy money. Ay na, legal day di akumpanya. No siyak ti sika ag-register ka meten. Tapno saanen amasapol nga agbambannog ka nga agtrab-trabaho. Asino mat ti adda kumpanya na amayat nga agpaluging ay? Ag-member ka nga min atap no maamuam lakay. No siyak, saan apulos? Diyak kayat ti kasta trabaho? Okay. Ada kang kadayta no kayat mo ti agbambannog. Choice mo meten dayta Ay, kasano ngayon dayta? Diyak meten mairwar ti kwartak. Diyak meten maiwithdraw. Ay, masapul gayam nga ada ti maimbita nga ag-register mo't. Sakit dakkel ti indipusit ko. Nay, adan samot parikot mo bakay? Kasano mo ngamin lakay. Diyak meten mairwar ti kwartak. Masapul ka nung ada ti imbita nga ag-register. Anya? Kasano dayto yun? Sakit dakkel mo't ti indipusit ko. Kunak to, paiken ka. Ang mga nupudno ti atap ko nga iskam day ta trabaho. Sana mabalin lakay. Kakaisuna akwartak day jay. Asino nga tati mabalin nga imbita nga ag-member mo't. Pangasim di ka akar-aramid iti kalukwan. Kaasimot na kiti maimbitam no may law anda gapukin ka. No awan ti maimbitak, awanan Jakon mairwar ti kwartak. Awanan logi ka. Naloko kan. No nag-apply ka kung maidi ibagbagakin ka, di nasayaat ko Saan ka kumangagparparikot ita? Sana mabalin. Jak ipalubos ang masayang ti kwartak lakay. Awan aramidam kasinsintot say. Awan kasinsin, apay ka ding. Awan pa'y nabiru kam apagtrabahuam. Awan pa'y nga rod. Agbirbiro kak pa'y laang. Ada amok ang mabalin mo apagtrabahuan kasinsing. Anya dayta? Dayto ni I-download mo dayto nga application iti cellphone mo. Ag-register ka kasinsin. Kasano ngay nga agsweldo ak dita kasinsin? Agbuya ka laang kasinsin. Ngamsakbay ama kapag rugi ka. Masapol nga ada deposit mo 2,000. Ay nawaw, nagdakkelan kasinsin? Kasta talaga. Ngamdakkel tumat ti maswildom no kwa. Anya ngay, mayat ka kaday. Nalakalaang dayto at trabaho kasinsin. Panunutek pa'y man kasinsin. Okay, ada kang kadayta. Kumusta nga ti trabaho nga ijayjaya ti kasinsin mawanak ka? Nakadesisyon ka kadain? Kasla agdwa-dwa ak nga rod tatang. Kung ako man no dakkel ti masweldom ijay.
Dinamag ko tigayim ko, kat naibaga na anarigat ka numot gayam tag-withdraw iti kasya at trabaho. Nag-member ka no ngam nalugi mat. Masapul ka no ngamin nga adda ti maimbitam nga ag-register, sakbay ang maka-withdraw ka. Anya, Panagkunayo tatang, husto laang nga tano saan akon nga ag-member. lukas ta timbaga ti gayem mo. Nasaysayaat no saan laang anak kao. Ang mga numalugi ka matakas ken kwa na. Sapay nagrigat agbirok iti kwarta ita apanawan. Adda akmanen kasinsen. Kumusta ngay? Ag-member ka din. Pasensya kan kasinsin, ngam saanan. Diyak kayat ti ag-member iti day tatrabaho. Narigat ka numat ko na tigayim ko nakapadas. Ay nawaw. Asino matagayam mo? Kasano ko maanarigat? Kat no naglakalaang may. Dakkel pa'y ti income no kwa. Agaplayak latan ijay sentro kasinsin. Sayang mo't. Diyak kayat ti maiskam kasinsin. Iskam mo't nga ibagbagam dita. Saan nga iskam ti ijajayak at trabaho kang kanya? Awan mo't laang pagpuuna kasinsin. Pasensya kan talaga. Anya ti umay mo gatangan, kate. Sa anak agumatang na Leticia. Anya ngay nga raw. Imbitaan kayo nana. Ijay. Pagkwartaan nana. Adda ti touchscreen a cellphone yaw. Saan ka day? Ay kaadda ah. Apay ngamin aya. I-download yun dahito yung application. Sa kayo ag-register nana. Ay nawaw. Anya ngay dayta. Pagkwartaan nana. Iso ti paggapgapuan ti kwarta may. Iso akitaan yaw. Uray sa anak nga agtrabaho kat adalat ta kwartak. Aya. Kuun. Iso na lang tamasapul ti 2,000 apuunan. Mabalin mo lang anayunan nana. No dakdakkel ti puunam, dakdakkel tumet ti income mo. Ay nawaw. Kaslamayat dayta ah. Ay wana, mayat talaga nana. Nalakalaang. Anya ngay, kayat yaw ti ag-register. Ay wan. Ngam complete wak pay ati 2,000 apuunan. Umay kanto dito istor ko inton lunays ta isuro na kwan. Mayat ti isa mo ang nagawid Siyempre Apay mo, Wun ata mairwar ko malaangan ti kwartak iti dayjeng application. anya, Adda ti nakasarita kat ag-register kano inton lunis lakay. ay, kasi mo it na sino man dayta. Naa, apay akaasay. Una, ta ipasamot ken kwa na ti parikot mo. Masapul nga road nga dati may sang ag-register iti link ko tapno maka-withdraw ak lakay. Panunutom mamat ti pada mataaw. Naloko ka lang arudan. Aramidam mat iti pada mataaw. Asino matimayat amaluging ay. Mapanak iti ayan ni Nana Leticia itatatang. Apay ijay, Mapan ko bayadan ti utang ko iti istor na. pakibayad mo tuman ti 20 pesos nga uday. Dayjay laang ti utang yo tatang. Wine, pakibayad mo pa'y laang tapno malpasan. Tapno pautangan nakmanan no awan kwarta. Ungayam nana, inayon mo ti 20 pesos nga udi ni tatang. Sige. Kat agyaman aklaunay tutse. Awan anyaman na nana. Utang mi dayta, iso arumbeng laang abayadan me. Adamot laangan pagpuunak. Makaregister akon iti trabaho nga ibagbaga ni kate. Ha? Anya ti kunayo nana? Ag-register ak iti trabaho nga ibagbaga ni kate kunak. Masapul ka no ngamin ti 2,000 apuunan. Ngam agsubli ka numat adagos, tanalakalaang ti maaramid, kan nalakalaang ama i-withdraw. Ay nawaw, ululbudan na kayo dayjay akasinsin ko nana. Ha? Sigon itigayim ko ang nakapadas iti kasya ang trabaho, kat narigat ka no. Masapul nga adda ti maimbita tapno maka-withdraw. Aya, Nalugi ka no tigayim ko nana. Adda siguro dagiti naka-withdraw, ngaman-mano. Saan nga amin kat mapagasatan? No da tayo amamirmiraot kat narigat ti maiskam nana. Adda ako, Nana Leticia. Ag-register kayon. ay saan gaya man? Anya?
Jakon ituloy ti ag-register, Kate. Ay nawaw. Saan ang mabalinti kastaan, nana? Saan ka di ang nagsaritaan tayong dayta? Wan, ngam no siyak amarigrigat. Jak lakit di kayat ti malugay. Ti kuna ni Tutse kat narigatan ka no ti gayem na anak withdraw iti daytang application. No kasta. Dayjay manan atot si tinang dadaal iti plano? Talaga dayjay akasinsin ko ah. No panunutan ana imbag, asino mat ngay ngamin ti kayat na ti malugay. Ammom si ka, Tutsay. Talaga kontrabida ka. Ay nawaw, anya man ang ti pagpupudutan ti ulom kasinsin. Wala ta dinadaal na kinanaliti siya. Ah, dayta ti makagapo. Kasinsin ka pa'y mga road. Ti kanyak laeng, di ka agulbud para laeng iti kwarta. Kaasimot jay bakit alukluk kunyo. No di mo kaya ti ag-member. Di mo dadaalan ti trabaho amang bibiyag kanyak. Saan ko adadaalan ti trabaho yo kasinsin? Ti kanyak laeng, ibagayo ti pudno kadagiti imbitaan nyo. Naa. Sobra kan inuulbud mo't ngamin ti istoryayo. Tapno laeng ag-register ti padayo a tao. Di kay maasyan kadagiti mailawan gapo kada kayaw. Ang mga no kasapulan nyo ti trabaho na nanilay. Nay, anya at trabaho ngay. Online job nana. Ay nawaw, anya at trabaho dayta. Dahito yung application nana. Agbuy-buya kayo laeng. Dakkel ti maiwithdraw yo dito, ino ag-register kayo nana. Iso ti paggap-gapuan ti kwartak. Ay, nakaregister akong dita. Ngam saan mo't apod no analakalaang tagsweldo dita. Amangan mo ngamin no sadot kayo. Noo mo na awithdraw, nalakalaang. Ngam no may kadwa ay awanan. Agparigatan, masapul nga adda ti maimbitam. Ha? Dayta ti pudno, iso ada kayaw. No agimbita kayo kat jay pudno ti bagayaw. Saan kat atay inuulbaw? O na yan da dya katay. Apay ni Kate, marinilay. Ipili na kitin nga registerak iti online at trabaho nga idijayan na. Dayta ka day jay bagbaga na amabayadan, maray. Wun maray. Ay nawaw, imay mutlaang dito istor ko, idi napalabas abulan, maray. Naimbaglangan taadda ni Tutsi anang ibaga kanya. Saan apod no ti bagbagada na lakalaang ti agswil daw. No damaw, okay laang. Ngam no dakkelin ti puunam, ha? Agparigat dan nga agwidraw. Hay, na yan ti tattao ita. Tila mapampanunot da apagkwartaan. Wun nga rod maray. No kakasta ngamin nga online kat ibagada adakkel ti maswil daw. Imposible dayta. Ul-ulbudan da kalaang tapno ag-register ka kat makakumisundakan ka. Adaman salud-sudakan ka, Russell. Anya na ita, tatagado? Pudno ka day, adakal ti masusweldo ni bakat mau, iti online na trabaho na. No ti online application ti dakdakamatan nyo, agparparikot ni bakat ko ita, tata. Ay nawaw, apay mait. Una, tamasapol nga damay sa ama imbitana, sakbay ama error na ti kwartana. Ti kunanakan tot si ide, kat dakal ka no ti masusweldo na. Na minsan lang nga naka-withdraw tata. Diyadado mga ibagbaga na, inuulbud laeng. Imbaga na lang nga nalaka, tapno adda ma-recruit na. Anya! Dahi tatipod no tata. No daddo mga min, kat saan da nga ibaga tipod no, may papan ka na kita nga online application, kas kada online job. Agulbud da. Ibagada amayat, nga oresan mo, tapno lang ag-register ka. Ay nawaw, saan mat kat di nga amin, kat scam? Ngam kaaduan ita, tata. Isa masapol nga aganad tayo. Ay naimbaglaangan ta saan ta nag-member. Wun nga rod nana, pudno gayam tinaibaga tigayim ko. Ay, talaga mo ti tattao ita. Aramiden da amin. Agulbod kan lukwan da ti pada da atao tapno laang ada kwartada. Wun nga rod, tugod to bitro ngamin nana. Dakkel unay ti kwarta asusweldon da kanong. Naimbag kumamot ano dagita nag-member kat saan da nga agul-ulbod. Siyempre, agulbud damot din atap no adda maimbitada nana.
Saan mo't kit di nga amin kat iskam, ngam addalat na. Ibagada amayat daytoy uray sa andamot asiguradong. Hay, wan nga rod Isu amasapol nga ganat tayo. Saan tayo nga agpaloko kadakwada? Saan man anasaya at ti ugali nga agululbod, kate? Ay nawaw, kasangsangpot ko laang ngam kastamat ng ti ipasungad mo. Apay ka di aya? Apay nga ibagbagam kano analaka ti ag-withdraw. Ken dakkel ti sweldo iti dadyang application. Unay kan, Russell. Common sense moten Common sense. Naragsak ka kaday no ti kwarta agas gastusam kat naggapo iti pananglukom iti pada matao. Diskarte nga rod day jay tapno ag-member damat. Ay awan mon kate. Agar aramid ka lang iti pagbasbasulam. Kaasi mo dagiti may sagmak gapo iti kinaulbud mo. Agring-rigat na lang arod. Lukwam pa lang. Ulbudang pala ida. Di ka makarik na iti konsensya ya. Adamoten kadakwada ano ag-member da. Wen, adda kadakwada. Ngam sakbay nga imbita ida. Ibagam ti pudno. Di mo ibaga adakkel ti masweldo da no saan mo't gayam. Makabasbasol ka lang. Apay kasta ti kawas mo? Adda interview? Wan, agaplayak latan. Kasta Alanganan mo laangan ang maiwidrok ti kwartak iti dayjeng application. Agraman po unak, awanan, saan matan ang nagsubli. Tinapateg kat awan na lokom. Awan na imbitam. Kasi damot ano may lawan dagapukin ka. Sa bagay mo't di Bidrot ko dayjay ta nagpaluko ak. Gaputa naka-withdraw ak iti naminsan kat impagarup kon amayat dayjay at trabaho. Pagadalam daytan anapasamakin ka bakit? No legal at trabaho. Awan tinalaka. Wan, agpakada ak nga rudan. Adapay interview ita. Ituloy tanto laangan ti agsarita inton malaw. Okay. Agan anad ka mahit bakit? Kita ma, tama nga nadamanan ijaya da nga isi ni ijay kat patyem manan. Saanan lakay? Nagadala kung tinapasamak kanya. Ay nawaw! Liklikan tayo kumati mang loko kan agulbod tapno maadaan tayo laang iti kwarta. No kayat tayo ti agprogreso, aramidin tayo kumababaan iti nasayaat kan legal awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovie Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay.